APHLC amai phu jai ka thar kaning je lam the BJP claim bang atum lam voi ki pi Inglong hawar ara da phan dolong ka welang roi ke hat nang pen koma da sarkar lok ke pajok po Langlokso Cooperative Land Salong Chairman Arpu Kimi Kepe Kardom pinya Adap Abirta long penili sami mirina hansepi pinya Abirtang ton pen chethanam sinang Kedam tang jakhong ni phai ingkora troker ni All Party Hills Leaders Conference mati APHLC amai phu jai ka thar ami thang hemalong pherang ke amai ke pha hut nominated MAC Mukut Mahanta aphan EM pasun weg nangji Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang ke do hut si 6 sedu ke pa bop la pen ke pawir lopu pen chenglok prek jam alam the BJP aphan karbo ko puthak kedam tang jakhong poni phai ingkora trok siar ni di pholong ke do hambi restaurant along BJP claim bang atum pen pherang ke amai phasi jai ka thar aphan lamwoi kipi ke dam tanga pora huda sonsi All Party Hills Leaders Conference pen BJP lam ka chepangjar lam ke charbok isi pen isi kai ke matsi judun e plengun AC nang do bomlang Lason si kedam tang jakhong ni phaing ko da troxier ni le thota All Party Hills Leaders Conference amai phuje ai ka thar pen BJP aphan isi pen isi alam karbok pu pen ajok BJP claim bang atum pherang ke amai phasi pen nangan alam karbok puthak jai ka thar aphan lamboi bidun Mukut monto ke hai aphan nominated MAC pe manmala ben yem pe manmala bangke laga hai ka mana lam no tame aku phurki molong nam no purtang de lada isi Karbiang Autonomous Council lo bangke karbi kerja tu samne apu ke the ke adon dolo judadan pathok tame ka lam no apa yesi kai hut alen suba tame ka lam no la pe nominated nang bo men CM ke manu de dolo asi la bangke ke mang hudang je nam the ke ave anu tina party ta bina isi bang ke claim dolo lasi hala da bangke ni tu me hin pen mane ke mang humi ke tingam long ave la pen Karbiang long bangke Adap ilitum si dover long nang ji ko matha pen si Karbiang Autonomous Council ke jab bona ke hai CM Dr. Tuliram Ronghang la pen ke 6 militant groups tum tame resim tum tang chu pen mainstream no wang pen lada reservation la phanabe la tum accord to alo halaso accord ki kroy dunde ko mad halaso accord long to ko bang ke lada reservation to nang ji atheman non ke to bom Karbiang Autonomous Council election ke bang atum nang hai dun de buchon bang atum nang thu no lo a candidature atum ni cancel se met de atum ge qualified to contest the election in the Karbiang Autonomous Council election lasi la so dim no man si reservation nang ji ko bang ke dang ta por e court to elo tame la so e court nang ne reservation nang ne keche so tala mathu long nang ji po bang ke jai ka thar ji ka ning ji lasi alam tum jong si keche so tum na mathu long nang ji Karbi tum fan travel tum ta reservation bina me ko tang de nominated MAC panyen ke pe gala tum mangu de ni aning ji karana pola tum ke Dipurong Sophia long flyover Bongo sena abidi lang noa joini pensi flyover ke wanpu jai ka thar pen jonglo bonta non pen mo phia phan ke matha joini si CEM Dr. Tuliram Ronghang kabor I pensi lapuson flyover ke longlo lasila ke komat ni bongo sena ajoini pen le ke wan kali lasila hayalam pen rada phan kapacho bai ke pamang hu ke ing tonang poputa Simeon Ronghar pen ningje pon lasi alang tum mangke rar tum kabujidun sopik api por abrang por api por la son sila tum ke claim lasi alang tum jongsi komane poloma modul jo dikel fukona phan komane akapre tum ha jongsi la son sila tum irrigation wan bom butang de alang tum na medam tang hala so ekor lo maga tum na chidon nang jike tame ekor ta chidon de no na chidon de development kam da claim da mena chidon de asi tin ke claim da mera tum ke opposition lo puche ma tha ma chi along tin da tum ke opposition a role ke very important in a democratic country isi democratic adyada lo man ke opposition tum a role thi o constructive debate and discussion one pen koson si long ri long pat kapaching thul jima phan man ke big role do opposition na tum man ke tamela tum man ke opposition a role bang ke tum don de chen dekte ba la gi position thon
nasi rada pan ke pemang hu bangke ing ton angji hok alam ki thanam lo bangke ni tu mahin men ki pudu je thai ve tanona bangke kalipin pin un epin pin alam kacuba alam pen rada pan rada long dampo kachin nek dam alam tum rada tum ke claim ki dam apor ki pipe Anparta ke damtang surihini ra pho ningkan ahut karbi pen di masa arona puthak pen chenglok inglong aso khayang bong ron thama alam aputhak ki phordam ke manghu me lasi APHL se atum jongsi lahai alam aputhak ningje hai pute jongta jongdak hai nangji jongsi jongdam polote laki congress atum ke chari ahut si khayang bong ron thama ke klang BJP nang chari lo pupen lapuson khayang bong ke chargo lapuson ke ave Anparta je akathar alang li ke damtang alam lapuson ke wan ke puthot khayang bong ron thama ke charwo ke wanji aphansi kamatha pu honthe meme jong selang li lapuson alam ningje ver pute ke wanji apor ahut ke APHL CMI phuje akathar aphan arona tengpen lamhoi tame pidam nang kok pu puta ke ther padu ponthu BJP सरकार डबम हो लासन अक्लेस बंग के निलितुम अकीमी बंग थेगलोंग ले दो आन सिता में अप्रांग प्रांग सरकार हो कांग्रेस हो दोलो पेन हला एसएससी हो दोलो सिता में नॉन बंग के लिए तुम लासन बंग थेगलोंग ले लासन नॉन अपर हो पुठौत लाहे अक्लेस अलम कि फुरटु बंग के इसी मांगू में अलम इंस्टिगेट मामे एला लासोलम है लासी नॉन अलग लिफानी तुम ऐसन मने कुसन लो होंडे में ऐसन मन के पुडा में जे अलग li puthot aprang prang akles kedo aprang prang homoi sason se puthot ki create kang tu malason situation lason alam puthot alang li kirui tuthi de je phansi ni litum ahin pen sama alang li phanso dak pen rem lo la pen pachini lo jong se alang li la pusona but kedam tang akles alam jong se puthot jong se ningje tulam lemdet blutang te ni litum sidame alang li phan puthot lo hin bisme kedam pen alang li phan puthot FIR sami sidam News Report Karbing Long Live Nilip constituency ke parluang kang dekrung alang roi amang inglong hawar ke dwara datum arniwang ke dam ke wang ahut rongang bong ka chileng atowara long dekrum alang roi ke pangkai pet penajok parai harai mate sanghan ke pon pen danglok ke sokiun e ahut ka che pon pen nang an akisung abangke aningkan pensi chechak nang bomlo Bonda halabang so radaphan kumada sorkara tumsi radakisung kachinile kapajok run thekpo Karbing Autonomous Council along kangtang kring ASDC pendanglok all round development mate congress lapenon parivartan mate BJP sorkar tupsitame ningkan pho Karbing Autonomous Council along charipon tangro bonta bangso inglongar lokki dwara datum akisunga bangke madua sorkar atumta pajok un idet khangjang inglong ke duatu hithikulat loka cha jorarat lapen loka charli kidam kibang pendanglo adung het se kilanga hem kavidera jok se kachilang dam je phat pinangana kisung abangke ningkan ta radatum abangke cintang nang bombe tuwara long nang kapangkai pet bang soro yalo dolong nang se margin mini pura arni bang amat Karbing Autonomous Council long kachari atuma phansi tuwar chilang dik anpin Nilitum upper daigrum lokhiram ar logara datu abangke ningkan pensitame tuwar kavi dolong kavi pentanglok sikachilang hem kavi pen pinangana kisu cicak nanglo Tumarong lo upper daigrum lokhiram arong sa thala yawan nilitum dilong kavi nedro kavi mate sikachilang hem kavi pen pinanga kisum dolo pani si sitame sona thalo kaching hon kisar basa pirong party alang listame pinan isulo dilong ave thanga ave lang ke thepen pinan tum lokhiram alo ararat tum pinan seksak dolo labang so kiso dara bang phanat ano nang tung pon ke mane hoponta khia vepen pon edala dak koilama tilong si dolok dak tela pu silang pon bom sai silang pon Nili tumara dakisung aputhak Karbing Autonomous Council kachariatuk nang mathapon asonte mesenji athe jasemet akisung abangki lang royalong dolong kawe lapen mobile network sitame ave lasinang ravek thapusi Karbing Autonomous Council kachariatuk aphat kachiningri padupo Nelimen ke Martin terang nang lirong ke Nilirong ke upper daigrum padaigrum ke nang litum labang so lab delong ka vi penang tum kidu kisung kan lo penangan kisung dolo
nilitum hitile dam ta nilitum gari ke paron e kisu same kechelang thai ka ve hospital sita velang lapen to war se me penangan ke no lo lasi nang litum akirapen la so dilong aphan nang litum nang rap the ka sonte lapen la so to war aphan nilitum aphan nang selam pitroi thek la sonte kusi nang litum aphan chuning Koilamati pen Samson Inti Karbiang Long Live. Langlokso Cooperative Lamps Mesen pen kilangchari ponji aphan pura chairman Sarsing Timung Donmai phu Bidya Ingtia tumaphan arpu ke pekpon. Kedamtang jangmi boni pha inko da troxier ni Langlokso Cooperative Lamps along BOD members atum Dokmoka Forest IB along Lamps chairman arpu ka che pekpon. Bangso arpu ka che pekpon amailong aluhia man pen Karbiang Long Autonomous Council chairman Raju Tiso Korkanthi BJP Mondol Committee amai phu dolo ingti Dunmai phu Kamsing Rongpi Kongchun Bang Than Sing Rong hangatum chetong dun. Pinpur me Langlokso Cooperative Lamps along kedamtang BOD committee atum ke claim kedam apora teng pajut pa mesi puthot bangso lamps kilang chari ponji aphan pura kedamtang jakhong ni phai keparni bangkre pho board of director mati BOD members chingwai ponlo bangkre phong bong pen chairman ang hoi kedengji aphan puthot chingwai chingsai thu pa mesi chairman arpu Sarsing Timung lapen Dunmai phu arpu Bidya Ingtia tumaphan pekpon li kamathapon mate nilitum ning hang labang solang lokso lem sa pharman phan ki claim ponji ki dam ponji la nilitum jongjung ali la phan kali athi nilitum lang lokso ra phan ki du ke la ra pharman hasin nilitum claim ki ponji apos nilitum un an ke la sarkar pen facility ki palong phanda nilitum bor eji la pen sarkar pen nang pi labang so aphar facility mukhas tami nilitum hada un an ke claim dam ponji la si pini labang so niliphan lamps along ke chari ponanji pu labang so chairman na pek pon lake nilistame ningarong lo athe nilitum party long high command mate council autonomous council chairman sir Raju Tusu sir sitame niliphan nangkang wai ponapot nilistame ning chethelo labante niligama thapon labante nilitum ke claim ke dam ponji bang ke lalo nilitum unan ke nilitum labang krepho members along stame la budi sore bangke nilitum members la pen chairman vice chairman chipu pe pin pen nilitum stame ipengvet iklaivet rada pharman ke claim poni phan ke nili bor iji lalo Dokmoka pen Samsing Ingti Karbiang Long Live. Chief Minister's Institutional Plantation Program pen kapin khatating Bogijan Forest Beat Account North East Silonijan Range Karbiang Long East Division hin pen kedamtang jakhong poni phaing koda trokani theng pia klim ke asai kedeng pon Bogijan Forest Beat Account staff atum kachepatir pi ponalong Sen Mohaldar mate sangtia beha ke claim atum cherap cheto dun pen pini theng pi aklim ke asai dengpon Bangsu asai ke dengpon along Forest Beat Officer Kangbura Teron pen Japonsi Bogijan Forest Beat Account along Forester 2 Romesh Tokbi staff Home Guard staff lapen sangtia beha ke claim atum pen chingrum si Chief Minister's Institutional Plantation Program ajai mek dengpon lo Bangso hut kadokawe rong pharu isia theng piaklim epon Bangso asai ke denga hut bid officer Kangbura Teron pen ke thanpon atengki Chief Minister pen nangkapin khat ateng pensi pinini litum asai hem awai kangalong theng piaklim ki asai ke dengpon lo pusi thanpon Alang lina kambin khat ateng pen ke dam tanga por hut penilitum asai hemalong thengpia claim kapasai ni asai do anta claim pon long loputa ranger pen than pon thu chuki hola pen sonjet kro Karbiang Long Live Tangte pinya Adap Abirta ke lapuan si kang toniklo